Knud Rasmussenip Højskolia Sisimiuni inissisimasoq Danmarkimi folkehøjskolit assigalugit nunatsinni folkehøjskolitut taaneqarsinnaasut kisiartarivaat. Danmarkimi folkehøjskolit siullersaat 1844-mi aallartinneqarmat qallunaat taalliortorsuat Grundtvig tunngaviliisuuvoq. Taamani silarsuarmi ineriartornerup sukkaqisumik maskiinanik atuaqaraluttuinnarnermi suliffissuillu amerligaluttuinnartillugit inuit ilinniarsimanngitsut piginnaassusaat naammakkunnaarsimavoq. Inersimasullu akornanni ineriartornermi ilisimasassat pisariaqartinneqaraluttuinnarlutik. Tamakku tunngavigalugit Grundtvigip inuunerup atuarfianik taasaminik højskoleqalernissaq sulissutigilersimavaa iluatsillugulumi. Tassa ukioq manna Danmarkimi højskoleqarneq ukiuni 150-ilisillugu nalliussineqarpoq. Folkehøjskolillu maanna atuuttut 100 sinneqalugit atorluarneqarlutik ingerlapput. Kalaallit Nunaanni ineriartorneq sorsunnersuup kingorna sukkasuumik siuariartulerpoq. Teknikkikkut politikkikkullu ineriartorneq kalaallit akornanni malinnaaffigineqalerfiani nutaamik aaqqissuineq pilersaarusiorneqarpoq. Inuiaqatigiit piniarnerinnarmik tunngaveqarunnaarput. Nutarterinerullu malitsigisaannik aalisakkanik suliffissuaqarneq, illuliortiterneq inuiaqatigiinnillu nooqartitsinerup kinguneraa kalaallit ineriartornermut akuutinneqartariaqarnerat. 1953-imi naligiissitaalernermi Folketingimut ilaasortat marluk qinerneqaqqaarput. Ineriartornerlu sukkasuumik aallartinneqarluni. Nutarterineq inuiaqatigiillu tunngavimmikkut allanngoriartupiloornerat kalaallit aammalumi qallunaat akornanni isumakuluutigineqaraluttuinnarpoq. Kalaallit ineriartornermut malinnaasinnaanerpat? Ukiuni taakkunani højskoleqalernissamik eqqarsaat sakkortusiartorpoq. Naak ukiut 50-it kingulliit kalaallit ilinniarsimasut qallunaallumi ajoqersuiartortitat akornanni eqqartorneqartaraluartoq. Ineriartornerullu pisariaqartilersimavaa 50-ikkunni eqqarsaatip piviusunngortinnissaannik sulissutiginnilerneq. Sulissutiginnittussat pilersinniarlugit 1957-imi siulersuisut siulliit pilersinneqarput inuit arfineq-marluusut, taakkulu makkunanngaanniit toqqarneqarsimallutik. Landsrådi, qaamarsaanermi siunnersuisoqatigiit, Sisimiuni kommunalbestyrelse, Danskit Højskolisa Kattuffiat, provsti, Kalaallit Nunaanni tapersersuisut peqatigiiffiannit ilinniartuujumaartussallu peqatigiiffiannit. Ukiulli ingerlanerini Knud Rasmussenip Højskoliani siulersuisut katitigaanerat assigiinngitsutigut atuarfiup avatangiisittalu allanngoriartornerat malillugu tulluusarnartarsimavoq. Knud Rasmussen Højskoliani siulersuisut suliassaasa siullersaraat højskolip pilersinniarnerani aningaasanik katersinissaq. Tamannalu oqitsuinnaasarsimanngilaq, tassami atuarfik namminersortoq aningaasatigut kaaviiaartitsisariaqassaguni tapiissutitigut napatinniartussaavoq. Taamaalilluni atuarfiup pilersinniarnerani ingerlanneqarneranilu aningaasannanniarneq piffissariataasarsimaqaaq. Højskole 1962-imi aallartittussanngormat pilersaarusiortut aqutsisussallu oqaloqatigiissutigisarsimavaat atuarnermi suut pingaartinneqarnerussanersut. Aallartinnissamilu siunniunneqarpoq ullutsinni pisut qitiutinneqarnerpaagaluartut atuarfiup inuusuttut inuiattut kulturiannik oqaasiinik siuliinillu qaammaasaqarnerunissaq pingaartinneqarnerpaajussasoq. Pilersaarutit taamaakkaluartut ullutsinni pisut qitiutinneqarmata atuarneq aallartimmat malunnarsisimavoq suut pisariaqartinneqartut. Ilinniartuusartut amerlanertigut nunaqarfinninngaanneernerusarmata atuartitsineq ilinniagassanik nalinginnaasunik immersorneqartariaqartarsimavoq soorlu kisitsinermut, allannermut, pinngortitalerinermut, uummaatsulerinermut ilaallu ilanngullugit. Taamani amerlasuut oqaatigisarpaat højskole efterskolitut atornerusoq. Tamannali atuarfeqarfiit pitsanngoriartornerini iluarsiartorsimavoq højskolillu pissusissani tiguiartuaarsimallugu. Atuarfiulli aallartinneratigut Atuarfik Kalaallit Nunaanni nutaarluinnaq aallartinneqarpoq tassaasoq atuarfik inuinnarnik ingerlanneqartut siullersaat, atuarfik akiliiffiusartut siullersaat, ilinniakkanik naammassinniffiuneq ajortoq pisussaaffinitsitsinani soraarummeerfiussananilu. Inuusuttut namminneq piumassutsiminnik orniguttarfiat. Oqaatigineqareersutut højskole namminersorluni ingerlasuuvoq siulersuisoqarluni. Taakkulu ullumikkut ukuninnga sinniisuutitaallutik toqqarneqarsimallutik. Sisimiut Kommune, Namminersornerullu Oqartussat, KANUKOKA, højskolep ikinngutai, Arnat Peqatigiit Kattuffiat, KNAPK, Knud Rasmussen Højskolianilu suleqatigiit sinniisuutitaat. Siulersuisut akornanni qinersiviup nutaap aallartinnerani ulluinnarni aqutsisussanik inunnik pingasunik toqqaasarput. Siulersuisut nalinginnaasumik ukiumut marloriarlutik ataatsimiittarput. Ulluinnarnili aqutsisut akuttuallaanngitsumik ataatsimiittarlutik. Tassa højskolep aningaasatigut aqunneqarnera pisortamik ilinniartitsininnillu atorfinitsitsisarneq siulersuisut akisussaaffigaat. Atuartitsinerullu tungaasigut ilinniartitsisut piffissarititaasut iluini suut atuartitsissutigineqarnissaat aaqqissuuttagaralugit. Ullumikkut ilinniartitsisut tallimaapput piffissallu ilaannik eqqumiitsuliornermik atuartitsisoqarluni. Taakku saniatigut atuartitsissutit qinerneqarsinnaasut arlallit inunnit piginnaaffiginnittunit illoqarfimmiit ingerlanneqartarlutik soorlu ikioreqqaarnermik ilinniarneq, isiginnaartitsinermik sungiusarneq, qilaatersornermik ilinniarneq qilaasiornerillu ilaallu ilanngullugit. Sulisoqatigiit eqqartortillugit højskolemi pinngitsoorneqarsinnaanngitsut ilai tassaapput Iggavimmiut Eqqiaanermilu suliaqartut. Højskole Kalaallit Nunaanni inissisimammat kikkulluunniit inissittartut qallunaajuppata allammiuppataluunniit nerisassatigut ilisarnaativut mamarilluartakkavullu nunatta tunniussinnaasai tulluusimaarutigalugit sassaalliutigineqartarput alutorsaataasumik. Taamaammat Knud Rasmussen Højskoliani suleqatigiit akornanni pileqatigiinneq pingaartitaraat ukioq kaajallallugu peqqumaatissaqarumallutik. Tamanna suleqatigiit ukiorpassuarni patajaallutik sulinermikkut kulturikkut kingornussarsiaq suliffeqarfimmi ingerlataraat tusaamaneqaatigalugulu. Aana uima quttoraa. Soorlu siusinnerusukkut taaneqareersoq højskole namminersortuuvoq. Siulersuisullu suliassaasa ilagaat højskolep ingerlanneqarnermini aningaasatigut oqimaaqatigisumik ingerlanissaa. Aningaasalli tapiissutitigut pissarsiarineqartarput ilaatigut Namminersornerusunit, KANUKOKA-mit, aningaasaateqarfinnillu assigiinngitsunit. Ulluinnarni højskolemi sulisoqarnerup avataatigut peqatigiiffiit højskolip ikinngutai ukiut ingerlanerini pilersinneqartarsimapput, ilaatigut ilinniartuusarsimasunik ingerlanneqarlutik. Ullumikkullu Upernavimmi Sisimiunilu peqatigiiffiit ingerlasut kisiartaapput. Taakkunanilu ataatsimik højskolip siulersuisunut sinniisuutitaqarput. Højskolip ikinngutaasa suliassarisussaavaat højskolimi attaveqaataallutik paasissutissanik ingerlatseqqiisartussat. Tassuunatigut højskoli inuit akornanni nittarsaanneqarluarsinnaanerussammat. Ukiuni 32-ni maanna Knud Rasmussen Højskoliat pioreersimalerpoq. Ukiunilu taakkunani ineriartorneq ilutigalugu højskoli ilinniartoqartarnermigut allannguuteqartarsimavoq. Aallarteqqaarnermini ilinniartunut 20-nut inissaqarpoq. Erninarsinngitsorlu paasinarsivoq allineqartariaqartoq. Ukiuni taakkunani arnat peqatigiiffiit kattuffii kissaateqalerput arnat ilinniarfianik pilersitsisoqarnissaa. Taakkulu sulilluarnermikkut aningaasatigut iluatsimmat 1977-imi arnat ilinniarfiat højskolimut tapertaliullugu aallartinneqarpoq 12-inik inissaqartitsilluni. Taamaalilluni højskoli 32-nik inissaqalerluni. Ineriartornerup malitsigisaannik inuit katerissifigisinnaasaat pisariaqartinneqaruluttuinnarfiani ataatsimeersuartarnerillu nalinginnaajartuinnarfiini inissat amerlanerusut amigaataalermata aningaasanik katerseqqinnerup kinguneraa 1980-imi højskoli allineqarmat inissanik 20-nik ilallugu, taamaalillunilu inissat 52-it ullumikkut pigineqarlutik. Ukiut 32 ingerlanerini ilinniartoqartarneq piffissatigut allanngorartarsimavoq. Pisariaqartitsineq malillugu pissutsillu assigiinngitsut pissutaallutik. 1962-imiit 1987-imut novembarimiit maajimut qaammatini arfinilinni ilinniartoqartarpoq. 1988-89-imi misiliutigineqarpoq qaammatini marlunni oktoberimiit decembarimut ilinniartoqariarluni, taava ukiumi nutaami februarimiit maajimut qaammatini sisamani ilinniartoqarluni. Tamannali misiliutaammat qimanneqarsimalluni. 1990-imiilli maannamut qaammatini tallimani januaarimiit maajimut atuarneq ingerlanneqartarpoq. Ukiullu sinnera pikkorissarnernut attartortitsinernullu atorneqartarluni. Tamanna ingerlariaaseq allanngortinniarlugu højskolertarneq qaammatini arfineq-pingasuni ingerlanneqartalernissaa pilersaarutaavoq. Tassa novembarimiit maajimut. Tamannalu kingusinnerusukkut aalajangiiffigineqarumaarpoq. Tassa uagut tamarmik inuusuttut qinnuteqarsinnaasut tamarmik tamaanga. Kajumissaarpakka qinnuteqaqqullugit. Inuunermut ilinniarfittut taaneqarsinnaavoq. Ilikkarnaqaaq. Taavalu inuit allat pissusaata, inuit allat pissusaat ilikkarnarput. Tamattami assigiinngitsunik pissuseqaratta misigissuseqarlutalu. Taava tamakkua tamarmik akuleruffigalugit imaattoq qamuuna isertitaqarnartorujussuuvoq, iluaqutaasorujussuullunilu. Tassa. Knud Rasmussen Højskolianut ilinniartunngorusuttoq kinaluunniit qinnuteqarsinnaavoq. Taamaallaat piumasaqaataavoq atuarfiusup ukiua naannginnerani 18-inik ukioqalereersimanissaq. Ilinniartunngorniartullu tigusinnaasat sinnerujussuarlugit qinnuteqartarmata højskolip tungaaninngaanniit inuit qinnuteqartut ukioqqortussusiisigut agguarlugit toqqarneqartarput inuiaqatigiit akornanni misilittagallit ilaatinneqarnissaat pingaartinneqarmat iluatigineqarlunilu. Tamannalu inuunerup atuarfianik taaneqarnissaanik eqquutitsisarpoq. Inuttut ineriartorneq ataatsimoorullugu inuiaqatigiinni nammaqatigiiffiussammat. Qaammatit atuarfiusut ingerlanerini assigiinngitsorpassuarnik højskole ingerlataqartarpoq nalinginnaasumik atuartitsinerup saniatigut. Siulliulluguli pingaarutinneqartarpoq ilinniartut ilinniartoqatiminut saallutik oqaaseqarsinnaalernissaat eqqarsaatissiisinnaalernissaallu. Taamaammat ilinniartut tamarmik ilinniartuunerminni misilittarpaat ullaakkut katerinnermi ilinniartoqatinut saalluni oqaaseqarluni ullormut eqqarsaatissiisarneq. Taama inuttut piumaffigineqarneq inuit ilaasa ittoornatik ilaallu ittoorlutik saqqummiussivigisarpaat. Kisiannili amerlanerit paasisarpaat inuunerup ilaanni aamma inuit saallugit oqaaseqarnissaq sungiussassat ilagigaat. Tamannalu peqqissimissutigineq ajorpaat. Atuarnermut ilaatillugu ilinniartut aamma misilittarpaat sapaatip akunnera ataaseq iggavimmi suleqataanneq. Taamaaliornikkut ilinniartoqatinut nerisassiorneq misilinneqartarpoq. Aamma sapaatip akunneranut pingasoriarlutik ilinniartut ataatsimut højskolip iluani eqqiaqatigiissinneqartarput. Ilinniartoqarnermi ilinniagassat sammisassallu toqqagassat assigiinngitsut ima agguataarneqartarput. Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanera itsarsuarmiit ullutsinnut, inuiaqatigilerineq, kalaallit oqaasii, kisitsineq, atuakkialerineq. Taakku saniatigut immikkut toqqarneqarsinnaapput tuluttoorneq, qallunaattoorneq, ammerineq, annoraamilerineq, sapangaaqqerineq, sanalunneq, ukkusissanik saanernillu qiperuineq, qalipaaneq, titartaanerlu, nipilersorneq, timersorneq, timigissarnerlu, ikiueqqaarneq, guitarerneq, tulleriilluni erinarsorneq, psykologi, aviisiliorneq, piniuserineq pinngortitalerinerlu. Atuarnerup saniatigut oqalugiartitsinerit soqutiginnaatilinnillu sammisaqartitsinerit atuagarsorneq kipitillugu ingerlanneqartarput, soorlu kinguaassiuutitigut nappaatit HIV AIDS-ilu pillugit oqallinnertalik. Ilinniaqqiffissanik paasissutissiineq, upperisat assigiinngitsut pillugit oqalugiartitsinerit oqallinnerillu, tammaarsimaaqatigiinneq, assigiinngitsunillu inuiaqatigiit pillugit paasissutissiinerit. Atuarnerup iluani sapaatip akunneri marlunni sivisussulimmik immikkut ittumik sammisaqartitsisoqartarpoq uku ilaatigut toqqarneqarsinnaallutik: illuikkiorneq, qimusserluni piniarneq, nerisassiornermik ilinniarneq, angallatereersorluni piniarneq, ammerinermik pikkorissarneq, qilaatersorneq, qilaasiorneq, ilaalu ilanngullugit. Atuarnerup nalaani sisorarfissiortoqartillugu mitaarluni anaalerunneq illarnartoqaqisumik ingerlanneqartarpoq. Tamatumalu malitsigisaanik kujataamiut avannaamiullu assigiinngitsunik unammiuaartinneqartarput. Atuarnerup avataatigut sunngiffik ilinniartoqatigiit torsuusaqatigiillu ilaatigut unnussiuaarnernik aaqqissuisarput. Taakkulu saniatigut sammisassat nalinginnaasut sammineqartarlutik soorlu billiardi, bordtennis, sanalunneq, sisorarneq, timigissarneq, nallukattarneq, videorneq illoqarfimmullu pisuttuarneq. Knud Rasmussenip Højskoliata saniani inissisimavoq arnat ilinniarfiat 1977-imi atoqqaartinneqarsimasoq. Arnat ilinniarfiata pinngortikkiartuaarnera naatsumik oqaatigalugu imaappoq. 1968-imi Aasianni arnat peqatigiit kattuffiat ataatsimeersuarnermini oqaluuserisat ilagivaat arnat inuusuttuaqqat ilinniarfigisinnaassaat. Taamani illumi ningiussatut ilinniarfiusut marluusut aappaa Aasianniittoq taamaatinneqarsimavoq Qaqortumiittorlu kisiartaalersimalluni. Tamanna tunngavigalugu ataatsimeersuaqataasut isumaqatigiissutigaat arnat peqatigiit kattuffianni siunertat pingaarnerit ilaat, tassa kalaallit arnat suliaasa tammatsaalinissaat qanoq iliuuseqarfigerusullugu aalajangermata arnat ilinniarfiannik pilersitsisoqartariaqartoq. 1968-imi ataatsimeersuaqataasut aningaasanik nakkaatitsipput. Taamaalillunilu arnat ilinniarfiannik pilersitsiniarneq aallarniuserneqarluni. Isumaqatigiissutigineqarportaaq ukiut tamaasa arnat peqatigiiffii aningaasannaanniartalissasut nuna tamakkerlugu. Nalunarunnaarmat arnat ilinniarfiat pilersinniarneqartussaasoq suleqatigiissitamik pilersitsisoqarpoq ukununit sinniisuuffigineqartoq. Arnat peqatigiiffii, landsrådi, skoledirektøri, landshøvdingi, aftenskolemi pisortaq aammalu GTO-miit. Ukiut tallimat missaanni ataatsimiititaliaq sulereerluni juulip aallaqqaataani 1977-imi arnat ilinniarfiat atoqqaartinneqarpoq. Tassa aallaqqaataaniilli arnat ilinniarfiat ima ingerlariaasilerneqarpoq højskolip ilinniartoqarnerminut atatillugu atorneqartussanngorlugu. Taamaalillutik ilinniartut arnaappata angutaappatalu mersornermik, ammerinermik, sapangaaqqerinermik allanillu arnat suliaannik pikkorissarnissamik periarfissaqalerlutik. Taakku saniatigut arnat peqatigiit aaqqissugaanik sapaatip akunneri marlunni pikkorissartitsisarpoq højskolillu aaqqissugaanik ukiup ilinniartoqanngiffiup nalaani assigiinngitsunik pisariaqartitsineq naapertorlugu pikkorissartitsisarluni arnat ilinniarfiat ningiuat ingerlatitsisoralugu. Ukiunili kingullerni højskolimi eqqartorneqartalersimavoq arnat ilinniarfiat atorluarumallugu ingerlariaatsip allanngortittariaqarnissaa. Massakkullu arnat ilinniarfiat ukioq naallugu soqutigisat naapertorlugit pikkorissarnerit ingerlanneqartalissapput januaari 1995 aallarnerfigalugu. Maannangaaq kommunit, meeqqeriviit, atuarfeqarfiit, nunaqarfinni aqutsisut allarpassuillu ukioq naallugu pilersaarutinik nassinneqareerput. Pikkorissarniartullu inuit 12-kkaartut pikkorissaqatigiissinnaassallutik. Nutarterinermi soorlu meeqqerivinni atuarfinnilu ammerisitsisinnaanerit sammineqarsinnaapput. Taamaalilluni meeqqat akornanni kalaallit kingornussarsiaat ilinniarneqarnerulissammat. Ukioq naallugu arnat ilinniarfianni pilersaarusiaq nunaq tamakkerlugu kommuninut atuarfeqarfinnullu agguaanneqareerput. Knud Rasmussenip Højskoliani pikkorissartitsinerit attartortitsinerillu assigiinngitsorpassuit ukiup kaajallakkiartornerani ingerlanneqartarput. Ilinniartitsisoqatigiit siunnersuuteqarnermikkut pikkorissartitsinissat siulersuisunit akuerineqartarput. Soorlu makku inuusuttut højskoliat, utoqqaat nipaat, Danmarkimiit højskolertut, arnat ilinniarfiata pikkorissarneq, nunaqarfia ukioq 2000, qallunaat kalaallisut ilinniarnerat, suliffissaaleqisut pikkorissartinneqarnerat, allarpassuillu ukiumiit ukiumut pisariaqartitsineq naapertorlugu ingerlatarineqartarput. Ukiumut pilersaarutit Knud Rasmussen Højskolianiit saqqummiunneqartarput, pisortaqarfinnullu soqutigisalinnullu assigiinngitsunut nassiussuunneqartarlutik ukiup pikkorissarfiusussap aallartissimalernerani. Taamatut Knud Rasmussen Højskoliata aaqqissuussaannik pikkorissartitsinerit ilarpassui kattuffiliornernik pilersitsiffiusarput. Soorlu nipilersortartut kattuffiat, erinarsoqatigiissuit, eqqumiitsuliortut kattuffiat, allarpassuillu ataatsimeersuarnerit Knud Rasmussen Højskoliata illuuttaanni ingerlanneqartarsimapput. Pilersaarutit saniatigut Knud Rasmussen Højskoliat inissiaqarfiummat 52-inik initalik suliffeqarfippassuit kattuffiillu assigiinngitsut højskoli attartussallugu nuannarilluartarpaat. Illorsuaq atuarfiummat atortorissaarutit tamakkerlugit pisariaqartinneqartut pigai. Sunngiffimmi sammineqarsinnaasut ilanngullugit. Qularutissaanngitsumik nunatsinni inuppassuit Knud Rasmussen Højskoliat inuunerup atuarfia najugaqarfigalugulu ilinniartuuffigisarsimavaat nuannersumik pissarsiaqaataasarsimalluni. Tassami højskoleqartarneq ullumikkut pinngitsoorneqarsinnaajunnaarsimavoq ukiuni sukkasuumik ineriartorfioqisumi. Siunissamilu atorluarneqarnissaa qularutissaanngilaq.